Puilano chini joto media friends rokno Ingraji bisi kwtalni kha kaham tei hambai yapharo. Tei belai kheno hambai yapharo tini norok jorao phai chini je o koktwma thumani panda phaimani bagwi. Belai kheno tini khatung khajani bisingtwi saklaina nai tongo. Chini joto music hamjak tongnai chini joto chini youths rokni bagwi. Chwng tini oro achukjak tongo ani ICA department principal officer, tei chini oro committee ni chini chairman, vice chairman, tei chini oro committee ni member. Tei omono chwng tini saklaina bagwi chini joto chini media friends rokno ringmani. Haino hai thanai bisini hai taklai bo chwng Tipra Idol season 2 chwng chengna thangwi tongo. Chini mo theme hwnkhe chwng thanai bo chwng clear khaijak, haino hai teisa muitu khe riphinai, Tipra Idol khaimani chini o naharmung hwnkhe kwbangma borok confuse wngo, tangwi ADC crisis wng tongma jorao norok tongthoklaiwi rang rok khibi tong hai rok hinwi kwbangma borok question khlaio. Phiyaba chwng bono chwng clarify khainai kisisa tangwi hwnkhe chini ICA department cultural affairs eba culture promote khaina bagwi no chwng oboni samung tango. Jehetu culture bedekni o department, aboni bagwi chwng chini, specially chini youth rokni bagwi chwng chini culture promote khainani bagwi chwng tini o kaisa platform swnamani. Hai kheno taklai haino hai chwng Tipra Idol season 2 chwng chengna thangwi tongo. Bwskangni phainai 7 tarikni simi 15 tarik jora, o January month ni 7 tarik simi 15 tarik jora haino hai sapinai. O month ni form available wngnai. Hard copy norok zonal eba sub zonal office o 7 tarik to 15 tarik jora mannai. Tei norok online bo norok TTAADC ni website o online bo norok form mannai. Tei form submit khe norok centrally Khumulwngo phaiwi oro ZDO office o oro chini department hoite officer rok tongnai, norok oro phai submit khlai mannai. Tei audition ni date hwnkhe, audition opening ceremony hwnkhe 20 tarik ni simi chengjaknai, 20 tarik ni simi chengjaknai, 20 tarik ni simi 27 jora chengjaknai audition hwnkhe chini orono central wngnai, joto chini music hamjak tongnai chini youth rokni bagwi omo chini kaisa taklai bisi kwtal ni wngwi norok thani kaisa yapharmung chini ICA bedekni bwkhaktwi. Haino hai age limit tongnai, 15 years ni simi 30 year jora age limit tongnai. Tai 15 ni simi 30 jora age limit tongnai. Tai first prize tongnai 2 lakh, tai scooty kaisa tongnai, second prize tongnai 1 lakh, third prize tongnai 50,000. Omo chini rwchapmung hamjak tongnai chini sikla rokni bagwi obo chini yapharmung ICA bedekni eba chini TTAADC hapangni wngwi. Tei chini bubagra Naikol Phang bai chini Honorable CM ni twidulmung bai chini entire chini TTAADC chini youth rokno belai kheno saktharwi tongo. Borokno joto bedegano, music bedego simiya, kwbangma sports wngthung, music wngthung, kwbangma department o jotono belai kheno saktharwi tongo. Bwskango chini youth rokno chwng bahai khe borokno teibo platform yapharnani bagwi. Hingke omono chwng haino sapinai, chwng omono naharmung chini youth rokno, tang hingke music hamjani kwbangma tongo. Chwng music ni bisingtwibo chwng career swnamwi mano. Omo hai khe chwng chini career swnamma logi logi chini mukumu hukumu no mwthangnai hingke belai kheno chini youth rok saktharna nango. Jemon chini joto chini Tiprasa bosongo joto community ono folk music tongo. Phiyaba chwng tabukni youth rok kwbangma western music follow khaio, Bollywood follow khaio, kwbangma follow khaio, abo belai kheno kaham kok. Phiyaba chini western no follow khaiwi chwng chini je nijini tradition, chini jadu kolija wngthung, chini kwbangma community ni je folk music no chwng pogwi thango. Phiyaba amono mwthangwi narwkna hwnkhe chini youth rokni thani belai kheno responsibility kotor tongo. Aboni bagwi chwng o platform ni bisingtwi chini je chini youth rokni bisingtwi chini je dophani mukumu hukumuni je rwchapmung eba je folk tune abono chwng mwthangwi narwkna bagwi belai kheno nangwi tongo. Aboni bagwi chwng chini youth rokni bisingtwino o platform swnamkha. Chwng bwskango chini je mukumu hukumuno chwng bwskango soton twlang khe chini youth ni yaphao no tongnai nango. Aboni bagwi taklai haino hai chwng Tipra Idol season 2 ni bisingtwi chwng chini youth rokno chwng soton tuphinai music ni haparo. Omoni budget kono limit da tong? Omoni budget ni hwnkhe First prize hwnkhe 2 lakh, second prize hwnkhe 1 lakh, third prize hwnkhe 50,000. Hwnkhe omoni bisingo no chwng tei first prize hwnkhe scooty kaisa manphinai. Nang swngma khe budget bwswk rok? Budget chwng norokno oro pura clear khe akoi chwng norokno yapharnai. Chini media ni bisingo. Ha? Khorok bwswk narwkgani audition? Audition no first, jemon chwng audition no jemon tabuk kwbangma jagani chwng open to all khaikha. Kuno limit narwkliya. Taklai hwnkhe je kwrwng bono phai aro audition di phai tong. Oro bisingo judges rok borok decide khainai. Judges decide khaikha aro 45 jona jangnai naki 50 jona jangnai, 60 jona abo judges decision nanai. Phiyaba jephru girl round ni pore theater round thanai, aphuru hwnkhe ah jaga o 20 tongnai, theater ni pore semi final thangkhe 10 tongnai, 10 ni pore hwnkhe final hwnkhe five tongnai. Amo hwnkhe abo judges thani bo decision nanai. Audition bo thaio khlai? Audition hwnkhe centrally Khumulwng wngnai, aro zonal office wngnai. Conference hall. Buphuru simi chengjak chini? Audition hwnkhe haino hai muitu khai riphinai ang, 20 tarik ni simi o month ni January 27 jora wngnai. Hwnkhe tei form rijaknai o month ni January month ni 7 tarik simi 15 tarik jora. Obo khe sudu Tiprasa, chini Tiprasa bukung bara simi da oro participate khaima? Tiprasa, Tiprasa. Registration khainani bagwi kuno fee rok da? Rang ba fee rok kuno nada nang? Fee hwnkhe form collect khaiphuru 500 nangnai. Abo ki online wngnai na? Offline no submit khainai. Submit khainai. Submit khaiphuru. 15 tarik bisingo submit ma khainai. 7 tarik simi, aphuru distribution bo wngnai, collect bo wngnai. Okay, hambai. Je submit je form fill up khainai je abo omswk limit do tong borok ma bangkha ba? Limit kwrwi, je khaimano hwnkhe judge rok decide khainai. Judge rok bo decide khainai.